GM Films, God's Films, double favor without limits. GM Films, Good News Films, double favor without limits. Simabuguwa icho wabubikije simabuguwa icho wabubikije ubikije neza uyiguhane inyungu Sami, uracariho. Ndanezerewe cyane kukubona. Karibu sana. Thank you. Ramutsa madame. Your wife? Yes. Yitwa Diva. Thank you. Thank you. Thank you. Karibu cyane. Omar, umutego warafashe. Ariko ubwo basigaranye ni bumwe. Umuntu duhanganye si uwo guta mu ndasa. Smash abona kure cyane. Kandi iyi mikino yo kwigira ishusho y'umuntu adasanzwe ari muri we arayimenyereye kuko nibyo asanzwe akora. Umubonye amaso wogira ngo ni ntama, ariko indani nibingira ry'inkazi. Fise ubwo akazohava amenye uwo ndiwe ntarashika ku ntumbero yanje. Tati, ntugire ikibazo. Hajya umuhinga hingurwa n'uyundi. Kandi buye riserutse ntiriba rikica isuka. Ndi niciyumvira. Hari ikintu kimwe cyonyene twokora cotuma atamenya uwuriwe cangwe ngo hazemo isanira ry'umuryango wawe muri uko kwihorera. Cyumviro umva gute? Omar, icyo cyumviro cyawe ndagishigikiye nico. Smash, ndakuziye urarangiye. Allo, nizere ko buri ku kazi. Hari operation nshaka kunkorera imbere y'uko amasaha birahera. Gira ndakwandikire ibintu byose bikenewe sange mwamaze kubiheza. Sawa, murakoze. Tatino wa King Sabas, tôt ou tard, nzoba umwamikazi wa King Sabas. Allo? Bimeze neza ndashima wowe gute?
banza umbwire umpamagaye gute? Tell me the truth. I'm your angel. Urankumbuye? Oya. Ivyo bintu vyo kunkumbura ni ivy'iwanje, reka kubintwara. Nije ndagukumbuye nyabona. Bon, eko umwanya ndawufise. Ndibaza ngo ndindira nk'inyuma y'amasaha 2. Sawa. Tati, ikarata yawe uri kwikina neza cyane gose. Ico bakiza nuko nova hano haja gukurikirana ivyo bintu. Ico no gusaba nuko ndindirira hantu. Oui. Ni sawa. Ndakubaze Kanyange. Bashobora ufise umwanya ukasanga ahangaha kuri ro papier. Ego shanya ruka ndagukeneye. Sawa. Mr. Sami. Yeah. Andi makuru rero. Fine. Karibu cyane. Thank you. Sami. Ku by'ukuri numva umutima wanje unezerewe ku buryo ntafise n'ukuntu no bivuga. Kubona amaso yanje asubiye kukubona. Tukicarana tukaganira. Yaho nshobora kugukorako. Sinumva n'ukuntu no bivuga. Ariko gice tubwiye kugira ngo dushira amazinda. Erega n'ubu turacafise amakenga. Hari ibintu tutarumva, hari ibintu tutaratahura. Jewe turi kumwe na madame twari twicaranye turiko turayaga. Sinzi ngene ntoye telefone ndi kuri Facebook mbona umuntu ngo Sami. Ndakanguka. Erega mbona wanyandikiye. Ndakemera nti kwa Gira Yesu. Tawagati nandikiwe n'umuzimu. Sami yapfuye, yibagiranwe. Bije gute? Ariko buke uko twagiye tuyaga, uko twagiye tuganira, narushirijeho kubona yuko inkuru ishobora kuba ari impamo. Yuko Sami ashobora kuba kiri muzima. Rero ndaza amakenga mfise. Ikibazo no kubaza. Gisa nibibaza aba bose bokubaza. Sami warokotse gute? Byagenze gute? Tubwo batubwiye amakuru. Batubwiye yuko indege yakujanye yagize isanganya. Ngo ntiyagira mwurokoka. Byagenze gute? Yeah. The first King Sabas. Thank you so much. Sinumva ni gute nshobora kugushimira. Koko ndibuka naragukoreye amakosa menshi cyane. Naraguhemukiye. Mugabo ivyo vyose waravyirengagije. Urazanana na madami wawe. Muraza kunyakira ku kibuga cy'indege. Kandi madami yambwiye neza wamukoreye ibintu byinshi cyane. Sabas. Burya nasanze mu buzima nta umuntu n'umwe ashobora kwiyumugisha wundi. Usaba Imana ukanuye amaso nayo ikaguha ibiyamena. Nta muntu n'umwe ashobora kwiyumugisha wundi. Je na madame twari twiyumviriye yuko turamuse tukwivye icyo kibanza cyo cyo kujya muri Australia yuko jewe na madame ubuzima buzohinduka. Kumbe twari twibeshe. Tumaze kugenda tukiri mu ndege hari umuntu twari twicaranye acarambwira ati
ndaguha akantu umfatire, nitwashika muri Australia ndaza kuguha amadolari 1000. Kubwanira avuga ati wow, amadolari 1000 urazi uyavunjije marundi n'amahera menshi cyane. Ndemera, turagenda tugeze muri Singapore, kuko hari abandi bantu indege yari kwakira, tukaca tubandanya urugendo tukajya muri Australia. Tumaze kururuka indege, tugeze muri checking, nkirengana gusa ivyuma byo biratangura gusona, birasona. Mbona abajeje security baraza ahundi baramfata, barashira minoti. Ndakanguka ndavuga ati ibi nibiki? Baca abantu baramukumba karaho, baca mbwira ati wewe tugufatanye droge. Ndavuga ati yes jewe. Ati tandabwira ati kano kantu saki wanje nako umuntu yamaye ngo ndamufatire. Baca mbwira ati okay, hamagara uyo muntu. Baca baramuhamagara, bamaze kumuhamagara agishika yacavuga ati uyu muntu ntawe nzi, yaranyigaramye. Ubwo nyine amaze kunyigarama, baca baramfata, baca baranshira mu gasho. Iki gihe cyose nari maze ndi mu gasho. Tati, ngaho kamera wumva utese. Osh. Gutwara umwana ikagutanga kuraka nukuri ntibabeshe. Kwari je ndaguhamagaye. Ugiye ntaguhamagara wewe wari kuzanyibuka ryari ko? Raganaje nakunda kwiyumvira. Aho nyumvira gute? Usanzwe uzi neza ko icyongereza kuri jewe ntabwo ari kirenga. Baravuze mu cyongereza sinabumva, baca banshira mu gasho. Iki gihe cyose nari maze ndi mu gasho. Hamaze guca igihe kirekire cyane yumvira ibibi no banaragukoreye, cyambona yuko atayindi solution yobaho atari kwihana. Niyo naca nangura kwatura, ndasaba Imana imbabazi ibintu byose nakoze. Burya muri buno buzima Imana nabwire ko hayo haci igihe haca haza abavoka sans frontières. Mugabo mu ibohero nari mfunganywe no mu Tanzania. Hanyuma ndavuga mu Giswahili, wa mu Tanzania akababwira mu Cyongereza. Arababwira byose, Imana ikirabikora. Uyo mwavoka acaramburanira, Imana irabikora. Baca barandekura. Niho naca nsaba uyo mu Tanzania ko yoneza telefone, kuko nimero zawe nari namaze kuzibagira. Cyanandika izina ryawe kuri Facebook, ndakwandikira, Imana irabikora, cyambona uranyishuye. Ahubwo nyene Tati, utarambarira nivyo mpamagariye. Jefise inkuru irenze. Inkuru yabaye. Tati, burya urazi ko King Sabasi yagize mariage? Oh, ivyo ntibishoboka. Ati ntibishoboka? Ntibishoboka rero byarashobotse mu nama. King Sabasi asigaye abana na Diva. Sandro ngira waseze mu mutwe genda bakuvura. Abana namushikiwe. Ega warunteye ubwoba. Tati, inyuma y'amakuru yose woba warakiriye, burya King Sabasi na Diva basanze batavukana. Amakuru avuga ko Diva ngo bamutoye mu bitaro ari uruyoya. Rero King Sabasi na Diva amakuru yabo ni maremare, bafitaniye inkuru ndende. Burya rero wewe hajya wamutera akagere ngo uramuhevye. Hajya warutanze amahirwe ku bandi. Niyo mpamvu Diva yaciye amutora. Ubu rero mariage yarabaye, nta nico gikiza nta nico gihindura. Menya ko babana. Bana ma. Kubera ibintu biko birambako.
byakugendekeye gute? byose twabitunganyije. Kubw'ivyo rero nagomba ndagusaba imbabazi. Ndabizi ko nakubabaje. N'ikintu nasaba Imana navuga ati Mana shaka nzosubire mu Burundi. Mana nzosange Sabasi ari muzima nature. Ndamusaba imbabazi. Ndamusabe mfukame nature. Sabasi mbabarira. Amaso yanje ntabwo abereye no kukuraba. Sinari nkwiye no kwicarana nawe kuri no mwanya. Ugaho mbabarira urengere kira kintu cyose no banagukoreye. Sami narakubabariye kandi nakubabariye kuva kera. Nikimenya amenya Soni yarabizi nakoze ibishoboka ibyo nari nshoboye. Ariko utazi niba hari ikintu cari cyambabaje ukumva amakuru yo kugiye upfuye. Kuko Sami naributse nibuka ibihe byiza twagiranye. Wibuke amajambo yakubwiye. Okay? Sami karagaciyemwe. Karagaciyemwe. Okay. Nibuka ukuntu wabaye umuntu kirumara mu buzima bwanje. Sami erega ni wewe. Ni wewe nyene wankuye ikiziriko mwizosi. Amusi nari ngiye kwiyaho. Ibyo ubuzima bwanshanze. Nafise icepfu. Nafise n'icaro. Sinopfa nibagiye neza wangiriye. Nanje udatabara. Uno King Sabasi abantu babona ntibari kumumenya. Amateka ari guherera hajya nyene kuri ca giti. Wasiwe warambabaje igihe kinini. Ndakuba ko mfise agahinda n'umubabaro. Harageze ko ndagusezera. Fini ubwo buzima ugomba kwiyaka. Wibwira ko ari ubwiwawe ubwo buzima nabwo ari ubwiwawe. Umuri yahuye n'amahoro agira yagiye. Uzoba wishe umubiri ni mwemu. Uzi n'abantu bangaye bari kwa muganga bivuza kugira ngo tibakire. Mugabo ugomba wice. Sami ibi ndavyibuka kandi sinzobyibagira. Warakoze cyane. Hanyuma ikiryoshe muri vyose nuko Imana yakurinze. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ni muririre abarimbuka. Igihe numva amakuru yawe nagize agahinda n'umubabaro amarira mwadasanzwe. Mbabazwa n'ingene Sami yopfa agapfira mu byaha, agapfa yejeje guhemuka, agapfa n'ivyo yarahahamiye atabishitseko. Umutima warababaye. Agahinda gasendanisha ku mutima. Numva yuko ico nokora ari uko noriha ibyiza wankoreye ku mwana wawe no kuri Sonia. Rero wumve ko ari amahoro kandi n'ubu uzobura ico ntafise. Sinshaka kubakira ku bibi mu gihe hari ibyiza byinshi wakoze ku buzima bwanje. Ni karibu cyane kandi ndakunezerere. King Sabasi fashe kano kanya
kugira ngo ndagushimire wewe n'umufasoni wawe. Ndavye ukuntu utitaye ku byo twagukoreye ariko ukamba hafi mu bihe bitari vyoroshe. Imana yo mwijuru ibampezagiye cyane. Amen. Sam, intaye y'ubuzima bwawe iteye amatsiko cyane. Wadusobanurira urugendo rubishe cyane rw'umubabaro wagize. Ariko hari ibintu bye ntatahuye cyane. Woshaka kutubwira le detail uburyo Imana yakurokoye? Ujya Imana nimureke Imana yitwa Imana, yitwa Ndiho, yitwa Mugira neza. Dawudi niwe yavuze neza ngo yari itegereje ibitangaza Imana imaze kumukorera, aravuga ngo Mana witwa ya. Ukuvuga muri Singapore bamaze kumfata niyo drogue, nivyakunze kandi yuko mbandanye baca bantwara mu gasho. Inyuma y'amasaha nk'abiri naciye numva abantu bakora avuga yuko hari indege yagize isanganya. Gerageza kubaza, bacambwira yuko ari ya ndege yarigiye muri Australia, ya ndege nyene je naringiyemo, yuko atamuntu numwe yarokose, bose bafuye. Naciye ndira, ndashima Imana, ndavuga ati Mana urankunda. Iyo ntafungwa na jewe uno munsi nari kuba ndimo, nari kuba narafuye. So kubyivyo Imana itaragukura kwa maboko nahuje, Imana yaribonye yuko negezwa kugaruka mu Burundi kubera ati ndamusabe King Sabasi imbabazi. Kandi warakoze. Madame yarambwiye ko Pampex z'umwana wanje yuko ari wazigura. Thank you so much. Warakoze cyane. Sami, you're welcome. Nakoze icyo nategerezwa gukora nk'umukristo. Umushinge wacu ni Kristo. Imana yatubabariye byinshi. Dutegerezwa kuba abantu barengera amakosa dukorerwa n'abandi, tukagira umutima w'imbabazi, kuko Paulo niwe yavuze ngo nimugire wa mutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Kristo n'umunyarukundo, n'umunyampuhwe, n'umunyembabazi, n'uwitwa ko ari uwa Kristo, uwitiririrwa izina ryiwe, yategerezwa kurangwa n'uwo mutima. Kuko iyo Kristo tumuvugisha akanwa gusa, tukamuhakanisha ibikorwa byacu, iryo zina twiyita kuba umukristo ntiriba ari ryo. Wanashaka hari ikintu gikomeye, ibanga ry'abizera. Abizera bagendana ubuzima butandukanye n'ubw'abandi, baba mu isi abandi babamo, ariko ubuzima bwabo bugatandukana cyane n'ubuzima bw'abandi bantu. Abizera Kristo, ubuzima bwacu butegerezwa kurangwa n'ivyamwa bimwe vya mpwemu yera. Iyo tuvuga ko twizera Imana, tuyikunda tukayikorera, ariko ibikorwa by'umuco bikaba kure y'ubuzima bwacu, tuba twibesha. Rero mon frère, Imana ishimwe cyane ko yakuzigamye, Imana ishimwe ko yakurinze, Imana ishimwe cyane ko yahabaye gatabara nk'Imana. hariho gukunda cyangwa ugakundwa, urwo rukundo rukarema ibyishimo utaziga. Hari abakobwa benshi beza mw'isi, hari n'abahungu bakaranga mw'isi, ariko iyo uhuye n'uwawe umwe wasengeye umutima urakwagaza, ukakwibira utubanga
ukakongorera ukakumenyesha iby'urwo rukundo. Oh mama, oh, oh. Uwo mutima ukagutuma kuririmba ngo nizeza kuzonkomeza umutima kutazondekura nizeza kutazondekura. Niba unkunda bivuge, niba umutima ukwemerera bivuge, niba unkunda bivuge, niba umutima ukwemerera bivuge, niba unkunda bivuge, niba umutima ukwemerera bivuge, niba unkunda bivuge, umutima ukwemerera bivuge. Yes, hello. Umviriza. None ko muguma mungi muhari ngo je kunda batebeje kandi muzi yuko mbitse umuzigo umwanya muremure. No. Okay. Mu bisanzwe narabuze ukuntu ndawusohora. Films, Good News Films, Double Favor Without Limits.